Hai guys, assalamualaikum. Ketemu lagi di channel Lisha Tim. Kali ini aku mau share tips gimana sih cara aku nanganin anak-anak aku kalau lagi batuk pilek biar tidurnya lebih nyenyak. Nah, ini aku pernah baca. Jadi aku pernah baca kalau fix ini dan kaos kaki ini bisa meredakan batuk kalau kita mau tidur gitu biar nyenyak. Nah, ini nih caranya gimana, nanti aku kasih tahu ya. Ini tuh cocok banget di aku, suami aku dan anak-anakku. Pokoknya pas aku cobain tuh bisa, ternyata benar meredakan. Kasih tahu caranya ya. Ini caranya, kita siapin dulu fixnya, kaos kakinya. Nah, terus caranya kita olesin aja di kakinya, ambil sedikit secukupnya lah, kita oles-oles agak dipijit-pijit sedikit. Terus gampang banget kan caranya, cuma digini doang pakai kaos kakinya. Ini udah kena, udah dipakai. Kedengeran nggak? Aduh sore, aduh jatuh lagi guys, maaf ya. Ini sih nah ini gini sambil nonton, kalau enggak dia nggak ini guys, nggak anteng. Nah, oh iya, satu lagi ya, dia minta satu lagi tuh. Oke, satu lagi. Aku sih pertamanya cuma masa sih gitu, tapi terus aku coba dan bener anteng tidurnya, padahal sebelumnya tuh batuknya parah. Dan dia nggak bisa, diam dulu nak, dan dia nggak bisa tidur sama sekali. Terus aku pakaiin ini, nggak lama batuknya tuh nggak banyak, jadi kayak nggak sering gitu. Aneh tapi ajaib, cocok di aku. Coba kalian ya praktekin, kalau cocok kasih tahu. Oke? Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.